Salut à toutes et à tous, je se pour la vidéo. Donc là ça va être une vidéo assez spéciale vu que ça va être le retour les gars. Donc voilà, ça va être le retour des vidéos en scooter. Là ça va mieux. Mon genou et ma cheville, tout ça. J'ai toujours mal mais ça va mieux qu'avant, donc je peux rouler tout ça. Donc voilà, je suis assez content. Donc là je suis pas chez moi, là je suis chez mon cousin. Parce qu'il y a mon cousin qui va venir avec moi. Et du coup voilà. Et maintenant j'ai changé le dispositif la GoPro, maintenant elle est là. Elle est ici. Voilà, elle est sur le casque. Donc j'ai acheté les attaches et tout ça. Et du coup maintenant elle est sur le casque. Et regardez les gars comment ça tient avec du scotch. Ça tient les gars. C'est un truc de fou. Donc, là les gars on se retrouve sur le scooter en train de rouler. Normalement ça filme. Allez c'est parti, ouais. Des guirlandes. J'avais oublié ce...
est mort un peu. Hein. Donc là, les gars, là, on va mettre des liserés. On va remettre des liserés. On va mettre des roues. Donc, ouais, du coup, les gars, là, je suis obligé de mettre ça parce que les micros de voix, vous n'allez pas m'entendre. Mais là, je sais pas si vous m'entendez déjà bien. Donc là, les gars, là, on va poser des liserés, ils sont là. Donc là, on va poser sur le scooter. Et du coup, bah, voilà, c'est parti, les gars. Black life, black life, black life, black life. Bon les gars, finalement je les ai posés les liserés, mais genre je les ai posés à la vite fait, je pense que je vais le refaire. Donc voilà. Donc devant ça donne comme ça. Avant il y en avait deux là. Donc voilà. Après j'en ai mis deux là. Et après je les ai mis là, mais c'est à la vite fait les gars, donc après je pense que je vais le refaire. Donc voilà, j'en ai mis deux là. Et après j'en ai mis deux là. Mais je vais le refaire. Donc voilà. Donc là j'attends que le matin et on va aller se caler dans un château les gars. Donc bah voilà. Donc, de toute façon quand ça va reprendre vous serez sur le casque. Donc voilà.
tout remonter? Ouais. C'est bon. Ouais les gars, regardez où on est. Ouh. Oh, c'est incroyable. Bon les gars, je sais pas si vous voyez là. Bon les gars, là c'est reparti. Là, là il est 18 h à peu près. Donc là on va sortir un peu. On va aller rejoindre ma grand-mère et ma tante parce qu'ils reviennent d'Espagne. Donc voilà, là on va y aller, on va un peu rouler de nuit. Ça sera bien aussi pour la vidéo. Donc là je l'ai laissé un peu chauffer. Donc voilà. Dis-moi. Ah, c'est trop froid.